Yuh just a upset mi spirit. Tell mi weh yuh call mi out a so fa. Yuh mek mi lef mi yard. So, talk. So all a dis fa? All a wah? See, a money do things, yuh know. Yeah, yuh tell mi seh. Memba seh, yuh know. Ah, memba seh still. No, no, listen, listen, listen weh mi a seh, listen weh mi a seh. See, yuh really think seh mi trust yuh so? So mi really go fix car gi yuh? Mek yuh go run road. A wah happen to yuh? Bredda, bredda. Mi nuh trust no bwoy, yuh know. Money mi trust, yuh know. Bredda Joe, mi tell yuh seh, mi tell yuh, yuh see it now. Mi know mi nuh fi trust yuh neither, yuh know. Give mi back mi lighter, give mi back mi lighter. Man, mi light it crave mi, man. Leave it light, man. Mi know mi nuh fi trust yuh, no, Joe. Bwoy, mi a big idiot, yuh know, bredda. Mi a big idiot, but mi nah seh a word still. Light it crave mi and stop chatting, no, man. Bulby, mi see yuh likkle dutty style from weh day, yuh know. And mi just sit down keenly a watch yuh and see how yuh a move. But mi tell yuh something, yuh nuh slick on mi, yuh know. How mi deh call yuh and nah get yuh? Eh? Like yuh life a scratch yuh, yuh life a scratch yuh. It a scratch yuh. Watch yuh crosses. Yuh a big, yuh know seh one big old, yuh one big old cry, and mi rum drop out. Here wah go gwaan now. Because if mi go full a fist inna yuh face, mi a go a jail. Because a so di justice system stay. So guess wah mi a go do? Mi a go a police station and mek dem deal wid it. Fist, full, weh yuh seh? Hear mi? Full fist and who? Hear mi? Any day yuh try dat. Mi seh any day yuh think yuh bad, yuh try dat. Eh? Weh yuh mean any day mi try dat? Any day yuh think yuh bad, try dat. Whole fist inna who? Whole fist inna yuh. Right now, yuh nuh know seh all weh day. Mama go call mi, a go tell mi seh, even though mi and her lef, she want di money same way. Di one piece a food weh mi fi get. Mi did tell her seh mi a go gi her something type, but mi nuh did deh again, so mi nah go tek mi money. Your money? Yeah, my money. Ah, she fi get. So yuh owe her? No, mi nuh owe her no. So wah yuh a go do? Bwoy, den best thing, mi nah tell yuh di truth, mi cyaan do nothing, mi nah do nothing, 'cause mi and her lef already, and so it nuh mek sense. So, bredda, no idiot blood nuh run inna yuh vein, yuh know, dawg. Yeah, man, yeah, man. Yuh see mi? Yuh know, gyal clown nuh inna wi family, yuh know. So, and dat yuh deh a pree all. No, mi just waan hear wah yuh a go do. Yeah, man. No, no, mi haffi ask yuh. Mama deh plan pon my money weh deh forward fi mi now. And yuh know seh it come like seh mi shoulda go a college fi true, 'cause it come like mi go turn counselor fi unu. 'Cause yuh deh come tell mi bout money business, and mi seh just give yuh money. Yeah, but which, yeah, man, yuh come like yuh nuh hear mi a seh, yuh come like yuh nuh hear. And yuh, mi know seh yuh gone round deh. Yeah, either way, yuh come like yuh nuh rate mi, yuh nuh rate mi. Yuh nuh rate mi. So, wait, let mi ask yuh one. Bad man, listen now, weh mi a go back round deh so go do? A problem, woman, dat when mi want miself inna problem, for mi never grow like dat. Yuh nuh see dat? Bad man, I show yuh something. How long wi tell her dat? Yo, bad man, how long wi tell her dat? That's normal, no, dawg. Yuh nuh see dat? So, yo, how yuh man supposed to seh for dat? I know mi No, no, yeah, no, yeah, mi nah kill nobody. To subscribe is free. You subscribe yet?